He breur. An tango eo a blije ar muiañ da Youn. Dañsal brav a rea. Ar merc'hed yaouank a glaske dañsal asambles gantañ. Diskouez din da Youn penaos e vez dañset ? Ha start anezhañ neuze, kof ouzh kof. Evit ar veleien oa pec'hed dañsal. Ne veze ket roet an absolvenn d'ar re a veze paket o tañsal. Na d'ar re a veze o sellet zokenoc'h. Un amezogez on oa hag a veze fourret atav er ospital. Unan devot, ur verc'h seur hag ur mab frer dezhi. Bep lun vintin ez ea da ziskuilh d'ar person ar re a veze bet o tañsal d'ar Sul. Peseurt droug a reemp-ni ? Modest e oamp-ni en hor familh, ne 'z eemp ket dreist ar roudenn pa vezemp o tañsal. Chomit onest atav, a lavare hor mamm deomp-ni. Lod eus merc'hed an Arvor a oa gwallardiz avat, ha futet zokenoc'h. Douetus ne oant ket bet kavet, ne oant ket bet savet mat gant o zud. Atav e vezent o pourchou ar baotred. En ostaleri e vezent a bep tu d'an nor pa zeue ar baotred en ti, ha stekiñ outo, flourañ anezho, stardañ anezho, ha c'hoari godellig. Laeret e vouchouer pe vachi digant ur martolod ha kuzhat anezhañ dindan o dilhad. D'ar paotr yaouank da glask anezhañ. E-se e teue maread ar vartoloded da dremenañ abalamour d'an dañsoù ha d'ar merc'hed dañsus. Hag.